Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabagusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Marso 20, 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kaya karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal, Escalante City Mayor nagpabakuna sang Sinovac vaccine. Flood control team sa Bacolod may operasyon sa 3 ka mga barangay sa syudad sa masunod nga semana. Sa mga nagapanguna nga balita national, Duque ginaparesign sa pwesto. Lokal nga produksyon sa COVID-19 vaccine sa Pilipinas ginpaboran sang 4 ka mga kompanya. Balita, una sa aksyon. Aksyon na Radio Philippine Standard Time, alas 6:10. Detalye sa nga mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:16 kakaron sa ritana sa ngaton mga nagapangulang nga balita lokal. Nagpabakuna nga wala sang pangduwa-duwa sa Escalante City Mayor Milicio Bibo Yap sa Vicente Agustilo District Hospital. Suno kay Yap, may napartenizer nga Sinovac vaccine para sa 150 ka mga frontliner recipients sa among syudad. Dugang pa sa alkalde, 46 lang ang nakalista matapos nga nagapanilag pa sa sitwasyon. Rason nga nagboluntaryo ini nga magpabakuna kag nakabulig nga magpabakuna man ang iban. Palayag pa siniwala siya sa mga anuman nga adverse events nga nabatsyagan, magluwas sa gamay nga pangalay sa yabaga. Sa ito pa man, nagpamensar ng alkalde nga luyag sini magpabakuna kung mayara na gid man sa mag-aabot kag kun prioridad man sila nga opisyal sa gobyerno. Tinarikdan nga adlaw ginanunsyo sa Department of Interior and Local Government nga pwede magkapabakuna ang gobernador, alkalde kag kapitan. Samtang karon sini may 5 na gid lamang kaaktibo sa kaso sa COVID-19 sa Escalante. Sa diin na record o kung nagka-record sila sang 0 sa sulod na sang isa ka semana. Nagpa-aksyon naman si Yap sa Panguluyo nga sundon lang ang minimum health standard protocol agod hindi magtaas ang kaso sa syudad. Yes, ano pa po, ang budget nila, location nila sa BDBS, Philippine Hospital 150. Pero sa nabalaan ko nga, 46 lang ang naka-line up nga magpabakuna kay ang ibang daw ay pakadesisyon o nagaduha-duha pa. So, nagpauna na ko. Ang kabahin sa pagpahayag ni Escalante City Mayor Milicio Yap. Ginbisitahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon ang Barangay Robles Farm Association sa Banuasang La Castillana kag Mailom Organic Village Association sa syudad sa Bago sa Tumbiernes. Suno kay Aksyon, luyag lang makitaan ang kung luyag lang niya makita ang improvement sa ila pananom pagi sa bulig sa provincial government. Dugang pa sa gobernador, ang probinsya handa nga maghatag sang livelihood program.
Ang mga mangunguma sa Lakasiliana kag bago nagtanom sa mga utanon kag maka-income. Ang proyekto na tigayon pagiman sa Office of the Provincial Agriculturist. Liwat nga magapatigayon sa operation ng flood control team sang CDRMO sa bahin sa Barangay Jess 12 kag Barangay 2 sa masunod nga semana. Suro kay Vargas, ini nga operasyon ang ilagin desisyonan matapos nga wala madayon ang implementasyon sa ila proyekto sa Carvic, Mandalagan bangod sa pila ka mga kabudlayan. Dugang pa ni Vargas, ang mga operasyon ang nagatuyo nga mahawanan kag mapadaluman ang sapa sa mga lugar nga nagaangot man sa bahin sang Mambulo Creek. Sa piyak nga bahin natala man nga magasapol sa masunod nga semana ang Flood Control Task Force ngayon tukod sa alkade agud i-finalize ang ila programa nga patigayunon sa bulan sang Abril. May bago na nga tagpamuno ang Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office sa CDRMO nga mo magatalo sa posisyon nga ginbakante sa nagretiro na nga si Aaron Bais. Sino ka Executive Assistant kag CDRMO o CDRMO Cluster Head John Marie Vargas, ang bago gininstall nga opisyal ang kilala kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan nga isa ka medical doctor kag na-assign sa City Health Office sa Bacolod. Dugang pa ni Vargas, si Pornan ang kawain sa medical team sa Emergency Operations Center antes nag-apply sa mga posisyon. Sir Vargas, kinahanglanon pa ni Pornan ang nagakaigo nga panahon para matun-an ang kabagusan nga function kag trabaho sang iya talatapan. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:20. Sa aton mga ka-aksyon, pinaka-importante nga halungan gid ang aton ikaayong lawas. Agud man ikawan. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:27, kakaroon salita na sa aton mga nagapangulo nga balita national. Ginaparesign sang Filipino Nurses United kun FNU si Health Secretary Francisco Duque III kasunod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 infection sa mga nurses, doktor, kaiwan pa nga healthcare workers. Sunod sa FNU, nagalaw mang grupo nga mailisa ng liderato sang mas nagakabagay bilang Health Secretary. Nakigbuylog man sa kasubo ang grupo sa ilang mga nagtaliwan nga mga kaupod, isa sa Philippine Heart Center kag isa man sa National Kidney and Transplant Institute matapos nagpositibo sa COVID-19. Apat ka mga lokal nga kompanya ay nagpabutsyag sa interes nga mag-partner sa foreign pharmaceutical companies agud mag-produce ang bakuna sa Pilipinas. Sunod kay Department of Science and Technology, Philippine Council for Health Research Development Executive Director Jaime Montoya, mga Pinoy-based local companies ay naghatag interes sa tuyo nga mahatagan sa kapasidad ang Pilipinas nga makahimo sang kaugalingon nga bakuna. Una diri ginpahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga may pag-istoryahanay ng Pilipinas sa Serum Institute of India agud tun-an ang posibilidad sa lokal nga produksyon sang bakuna. Ginanunsyo sa Department of Health nga nadugangan sa karon ang kaso sa P3, UK kag South Africa variant sa COVID-19. Nagwa sa datos ng DOH nga 6 ka kaso ang nadugang sa P3 variant, 46 ka kaso ang sa UK variant kag 62 naman ang sa South Africa variant. Suno sa Health Department na detect ang dugang nga variant cases sa ika-11 nga batch sang specimens nga ginpaidalam sa genome sequencing sa DOH, University of the Philippines Philippine Genome Center kag University
University of the Philippines National Institutes of Health. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Marso 20, tuig 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,